Sou, also haut probéieren ech iech bësse méi e komplexen Exercice verständlech ze erklären. Wann der sou e risen Exercice hutt wéi dat do, dann ass déi éischt Fro déi dir iech stellt, wou fänken ech do un? Ma ganz einfach, wann der Klammeren oder wéi hei Crocheten hutt, da musst der an de Klammeren ufänken. Dat heescht, dat éischt wat ech elo mol maachen ass, ech ënnersträiche mol meng Klammeren An ech kucke mer déi méi genau un. Déi do Klammer kann ech nach eppes rechnen. Déi do brauch ech net ze ënnersträichen, well minus 3 ass minus 3, do kann ech souwisou näischt maachen. Ech maachen also elo mol an enger éischter Etapp, schreiwen ech alles of, ausser, ausser déi Klammer, déi ech ënnerstrach hunn, déi rechnen ech aus. Ass ee vun Iech, dee mer ka soen, wéivill minus 7 minus 3 gëtt? Alicia. Minus 10. Ech erklären eng Kéier ganz kuerz, wéi een op déi minus 10 kënnt, soubal ech hei ofgeschriff hunn. U sech ass et ganz einfach, Dir maacht, wéi wann dat zwou Persoune wären. Déi eng Persoun huet als Laun minus 7, déi aner Persoun huet als Laun minus 3, an déi komme lo zesummen an e Raum ran. Wat geschitt, wann déi zwee zesummen an e Raum rakommen? Ma dat gëtt eng richteg schlecht Laun, well déi zwou schlecht Launen, déi kommen da beieneen. 7 an 3 gëtt 10. Als schlecht Laun schreiwe mer dat dann un, minus 10. Sou, wat ass déi nächst Rechnung? Bah, an de Klammeren ass alles ausgerechent, ausser am Crochet hei. An deem grousse Crochet kënne mer nach rechnen. An do musse mer awer elo kucken, wat huet do Prioritéit? Wat maache mer fir d'éischt? Tanja? Jo, also u sech maache mer fir d'éischt déi ganz Multiplikatioun, dat heescht 4 mol minus 10 mol minus 3. Mir kënnen déi zwou Multiplikatioune beienee maachen. Ok? Sou, dat éischt, wat mer musse maachen, wa mer Nombere relativ matenee multiplizéieren, dat heescht Zuelen, déi en Zeechen hunn, dat éischt, wat mer ëmmer kucken, ass, Wéi gëtt d'Zeeche vum Resultat? Wéi fënnt een d'Zeeche raus vun der Multiplikatioun, déi ech ënnerstrach hunn? Oder wee seet mer, wéi d'Zeeche gëtt? Caitlin, kanns du mer dat soen? Wéi gëtt d'Zeeche vun där ënnerstrachener Multiplikatioun? Negativ, dat ass richteg. Firwat? Wéi vill Minusse stinn do dran? Zwee. A wa mer zwee Minussen hu gëtt d'Resultat? Meedercher, wéi gëtt d'Resultat, wa mer zwee Minussen hunn oder véier Minussen oder sechs Minussen? Plus. Dat heescht, wat s de am Ufank gesot hues, war net ganz richteg. D'Resultat gëtt Plus. Ech schreiwen deen, ech kéint elo hei de Plus virdru schreiwen, muss ech awer net. Sou, dat heescht, et ass keen Zeeche méi do. Plus brauch mer net ze schreiwen. Dann d'Rechnung, Caitlin, 4 mol 10 mol 3, kanns de mer dat am Kapp rechnen? 4 mol 10 gëtt mol 3? 120. Dir musst entschëllegen, wann d'Caitlyn ondäitlech schwätzt, mee ech mengen, ass um Gaang ze knätschen. Kann dat sinn? Dat ass eng Jo-Nee-Fro. Jo, et huet Jo gesot, huet keen et héieren, ech soen et dofir nach eng Kéier. Sou, plus 5. Eise Crochet ass schonn mega reduzéiert. Mir hu just nach eng kleng Rechnung ze maachen, an zwar déi Additioun. Da maache mer déi. Ech mengen, dat kritt Der hin. Wee seet mer déi Additioun? Miley? 125. Voilà. Sou, kuckt elo, wat nach bleift. Hei vir hu mer, wéi nennt een dat, wat mer hei vir stoen hunn? Bruna, wéi nennt een dat? Eng Puissance, gutt Bruna. An hannen hu mer einfach eng Zuel an an der Mëtt ass eng Soustraction. Wat maache mer fir d'éischt? Wat huet Prioritéit? Divine, wat huet Prioritéit? Wat rechne mer elo fir d'éischt? Kuck un d'Tafel, do gesäis de et. Ah, du gesäis net gutt un d'Tafel. Wat rechne mer fir d'éischt? Ween hëlleft dem Divine? Frantina. Puissance. Dat heescht déi 5 héich 3. Wee vun iech ka mer da soen, wéivill 5 au cube oder 5 héich 3 ass? Célina. Voilà, dat ass 5 mol 5 mol 5. Wee kritt dat hin, Divine? Wéivill gëtt dat? Genau, 125. Gutt. Sou, dann hu mer 125 minus 125. Ech mengen, déi Rechnung ass net all ze komplizéiert. Wéivill gëtt dat? Jo, null. Sou, nach eng kleng Remarque, Wann Der kuckt, ech hat heihannen stung e Minus. An ech hunn awer net hannendru geschriwwen. Et ass kee Minus, et ass en ist gleich. Dat ass e klenge Feeler vum Proff, sorry. Einfach nach wech maachen, dierfen nämlech net an der Mathé eigentlech zwéi Minussen hannerenee stoen, dat gesäit net schéin aus, ass och iwwerflësseg. Firwat ass et wichteg oder besser heiansdo, wann een d'Minus, wann een d'Is gleichen ënnertenee schreift? Firwat ass dat besser? Jo. Et huet ee méi Iwwersiicht. Wann Der nämlech elo kuckt, kuck hei vir stung de ganzen Zäit 5 héich 3 bis zum Schluss. Mir riskéieren net dat ze vergiessen. Jo, hei stungen de ganzen Zäit bis mer nëmme méi eng Zuel haten, de Crochet, déi 4 ass och de ganzen Zäit mat erofgezu ginn, bis datt mer gerechent hunn. Da gesitt Der ëmmer, ob Der keng Zuel vergiess hutt. Dat ass einfach méi iwwersichtlech. Sou, ech soen Iech Merci an ech hoffen, datt Der verstan hutt. Den Exercice gouf realiséiert vun der Septième G 4 mat Ënnerstëtzung vun hirem Mathésproff.